Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Halo guys. Lah, lu siapa lu? Aku Jin guys. Kok Jin modelnya begini? Aku adalah Jin edisi terbaru yang dirancang sedemikian rupa agar tetap menarik di tahun 2022. Buset dah. Zaman emang bener-bener udah canggih ya. Jin aja bisa dimodif kayak motor. Kalau emang lu Jin, berarti gue bisa minta permintaan ini. Sangat-sangat bisa. Apapun yang kau minta akan ku order. Nah, gue kan punya channel YouTube. Gue pengen minta 10 juta subscriber biar kayak Atta Halilintar. Hey hey hey, cuma 10 juta subscriber doang nih. Nggak nambah lagi. 10 juta dulu. Gue mau ngetes kesaktian lu dulu nih. Oke, kalau begitu. Halo bang, ini jasa penambah subscribe ya? Saya mau order 10 juta subscribe. Kira-kira berapa harganya? Oke, saya transfer sekarang. Udah saya transfer bang, segera diproses ya. Gimana? Udah nambah belum subscribe-nya? Ah, belum Jin, masih 1000 juga ini. Loh, bentar-bentar, saya telepon abangnya dulu. Nomor Anda telah diblokir. Ya, adalah ketipu maning, ketipu maning. Buset, baru denger gue Jin ketipu. Gagal dah gue jadi YouTuber. Saya juga bingung. Baru kali ini saya tertipu. Manusia sekarang lebih-lebihan daripada jin. Nope. Ya udah, kalau gitu minta yang lain aja ya. Oke dah, gue pengen minta iPhone 13 Pro Max. Sanggup agak lo? Jangankan iPhone 13 Pro Max, iPhone 13 Pro dan Kontra saya sanggup. Ya udah, buktiin dong. Oke, sebentar. Buset, lama amat Jin. Sabar dong, barangnya sudah dikemas sama penjual. Tinggal nunggu pick up sama kurir. Dengan Bapak Sumarno ya? Iya, saya Sumarno. Ini paketnya Pak. Buset dah, baru denger gue ada Jin namanya Sumarno. Agak horor banget. Nih apa yang kamu minta? Meskipun pengiriman lama, tapi kurirnya ramah. Puas banget dah pokoknya. Recommended banget dah. Lah apa gimana nih Jin? Ini mah iPhone HDC Jin. Itu kan original, harganya mahal loh. Nih lihat kalau nggak percaya. Astaga, ketipu maning, ketipu maning.